Marhay na banggi, malalaygay ang mga request para sa certified true copies hulikan pigpapakarhay na opisina kan Civil Registry Office sa Naga City Hall. Ang renovation kan mga opisina sa City Hall, pigmaawat kan administrasyon ni Alcalde Leni Robredo, bako sana para sa kumbinyenteng lugar ng trabaho, kundi pigmimirar kaini ang tultol na imahe asin malinig na serbisyo kan lokal na gobyerno. May report si Joel Sulina. Binakante muna kang mga personahes asin staff kan City Civil Registry Office. Ang sa indang opisina, ini para man taon ng bueno ang gigibuhong renovation kaya nasambitan ng opisina asin temporaryo sindang naglipata sa dating opisina kang Arts, Culture and Tourism Office. Sigun kay Acting City Registrar Office Head Maria Mia Ordonez, salit na o limitado na sa ang espasyo ninda sa lumang opisina kaya kinakaipuhan naman ng renovation urog nang nahilingan inining pirang mga deterioration na kang mga parte kan sa indang opisina urog nang nagdadakula kada aldaw ang mga datos asin file ninda sa archives kang opisina. Agad man kayni sa publiko urog nga sa mga kliyente ang pagintindi sa diit na pagkaabala uli kang ginigibong paglilipat ninda kan mga kagamitan asin pinapahedlit naman ninda ang paglilipata kan sa indang internet connection para man sa online access. Tinawa na kaming go signal ni Mayor na magpuuna po kami kan sa moyang renovation. Kaya nagmadali din po kami pag-transfer. So nakikiulay po kami sa mga gabos na ma-request na tawan kami. Ngayon lang na week, next week po, normal na kami. Kasi nagpuuna din po kami mag-transfer ng record sa ang archives mi po nasa Science Centrum. Ang staff mi po yung digdi sa ACTO. Since surawayan po kami, ang priority mi kaya maayos yung archives para tuloy-tuloy po ang issuance na ang services tayo mga request. So, ganyan, priority. Since ma-network pa po kaya, kung may dara po kamong birth certificate na diin na kami masaro-saro. Kasi may pa po kaming online, kaming network. So, diin may makipiri. So, today, kasi may mga dara lang po muna ng mga birth certificate na may registry number na ang ma-accommodate me, mapapabayad me. Si the rest po, pag na-gibo na kang IT yung network ni po. Naglalauman si Ma'am Mia Ordonez na sa loob ng 12 bulan matatapos na ang patrabaho sa renovation kan sa indang opisina ng unyana. Temporaryong nasa People's Hall ang pila ka mga kliyente. Mantang yaon sinda sa dating opisina kang ACTO. Asin ang kabanga kan sa indang opisina, urog na ang archives yaon sa Science Centrum. Oras na matapos ang upgrading o renovation kang City Registry Office, mas maukumutan ninda ang mga kliyente sa loob na mismo kang opisina. Dangan magiging dakula ng archives area para sa kumbinyensya asin mas husay na pagdaong serbisyo sa mga nagenyo. Dadakulaan po yung ang archives. Mita paano na talaga kami. Nasa floor na yung mga birth certificate, ang mga records na. So, ang taas mi po, buong archives na yun. Tapos, agawa na din kami sa laog na waiting area kang mga clients. So, di na sila mahirapan sa luwas. Kasi ang gusto ni Mayor, mayo nakita client sa luwas na naiinitan, nauuranan. Yun po. So, sa laog na po ang waiting area ka. Mientras tanto, kansarong simana, dagos na mga nagkaigwa ni Blessing sa bagong renovate na opisina man kan City Assessor's Office matapos ang pirambulan na patrabaho. Maut kaya kang administrasyon ni Mayor Leni Robredo na maging marhay ang mga opisina kang city government bako lang sa facelift kang mga ini imbes sa ining estratehikong investment para mas mabus ang moral asin productivity kang mga empleyado, kumbinyente sa mga kliyente, dangan mamamaximize pa ang mga espasyo asin ini sarong refleksyon sa imahe kang lokal na gobyerno kan syudad. Para sa Andagangunyan, Joel Sulina. Ika ako, kita Anaga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang na genyo. Andagangunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Division na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.